Siri en Biren Singi, Leingak Ashina Sataduna, Oidaba Mayam Ama, Mayam Prajada, Haijanduna, Community Mayam Ama, Lanna Lamjingduna Ngashidi, Eikhoi Promoxi Wahalle, Soidana Laglagani, Congress Party Gi, Adibumba, Basantagi, Yening Soidana Hulaglagani, Maramaduna, Ngasi, Mayam na Wariba, Aina Tena, Hajarabada, Ngashidi, Leingak Ashina, Oidaba Mayam Ama, Haijanduna, Ngasi, Sasan Pai, Tongan Tongan ba, Bharat ki law Samvidhan na salai gidaba administration na se Samvidhan tu violate taure hairaga ngasi di tauring bata tauba hiding bata haiba paikating bata paikatpa law laitaba digumba Leingak ama BJP ki double engine government na sina ngasi Manipur da salai ba sina maram moirkanda nungsiraba isa kaya kainari Nungsiraba isini na kaya kainari samaja sida tangdu laita daba law and order kaya thugai duna ngasidi Eikhoi punamak dharma chakpa community khudimak adagi tongan tongan ba dharma chachaba community khudimak Eikhoi mayam singse maitei amasung kuki da natna state asida lairiba community khudimak awaba mayok nari haurapliba naharol sing lairik laisu tambagi Tangtu laita ba laita ba na maram oirkanda ngasidi restless kaya oi noma nomagi thabak phangdabagi samesa hengalaki masi punamakse Bharat ki Samvidhan thugairaga Leingak leibadagi damak Leingak ase double engine na paikatpagi damak ngasi asigumba thabak se chatharai bani haibase Eikhoi punamak khangi ngasidi tongan tongan pa center ki Eikhoi ki state ki phangjagadaba paisa kaya under provision of the Constitution, Article 280, Masida 15 Finance Commission gi adigumba provision mayam ngasi Manipur da center government gi state ki share phangandan leiri ADC dana sahi mari hena 15 Finance Commission award ki paisa Eikhoi pai duna leiri state government da sangaga praja gi local body gi representative laitabadagi paisa Tongan tongan ba chingi ADC gi mayam singde paisa changhandana huge amount crore kaya changhandana paisa mayam singsi waraba tanja sida praja da phanggadaba paisa mayam phanghandana leiri ADC gi dana sahi mari hele local body gi municipality urban body singdesu election sahi ani hum henjalak pasidai sida 15 finance ki paisa mayam praja section khudi makta phangada bu mayam changdaduna hauji paiduna leiri adagi panchayat ki PRI gi sidasu election loikhiba kuire election tawdabadagi 15 finance commission ki paisa changhan leiri it is more than 400 crores hena Eikhoi leiri 2026 phawada 1000 hena crore 1000 crore hena 15 Finance Commission ki award se state ki share oina lakpani adubu hauji phawada Eikhoi 500 crore amuk se masi praja na phanggadaba hana already praja gi pocket ta praja da beneficiary mayam singsi da changgadaba yam si changdana leiri masi su it is a part of the violations of the constitution's provision which is article 280 this is masina Eikhoi punamak ki hak mayam mangali loidana Asigumba local body the pigadaba mayam article 274 the provision of the Indian Constitution law mayam se chathatri haibani aduna ngasi ki laibaga se miyam punamaki Eikhoi ki hak manghale Eikhoi ki justice lehendre Eikhoi punamaki future lehendre maramaduna ngasi ki Leingak asiri it is a propaganda administration Eikhoi philosopher amna hai German ki Joseph Goebel na hai propaganda tauraga Leingak pasibu karamaina hayeda repeat a lie often and it becomes the truth hanjan aran basi chummi an haijalaga achumba sadana ngasidi double engine BJP government sina haiba adimba philosopher Joseph Goebel na haiba hanjan aran basi chummi na haijalaga Leingak pa propaganda gi government na do ngasi double engine government
Siri N Biren Singi, Leingak Ashina Sataduna, Oidaba Mayam Ama, Miyam Prajada, Haijanduna, Community Mayam Ama, Lanna Lamjingduna, Ngasi, Eikhoi Promoxi, Wahalle, Ngasi, Manipur the unrest where unprecedented Amukta Manipur Itihas the Tokriba, Ashigumba, turmoil situation among Ngasi Manipur the lady was said. It is a very unfortunate incident. Masi Manipur ki naha mayam singna nong makangdana sahi kangdana IS IPS kaya phawri bo mayam singsigi adigum aho mayam singas ngasi soidana future lak lagani maram madro asigum ba propaganda gi asigum ba Leingak asina haijal liba mayam singase ngasi Eikhoi thaja daduna Eikhoi changbi reiba mayam leaders mayam punamak Eikhoi gi congress pu thaja biduna changbi reiba mayam thagachari aina aroibada ngasi di leader Mayam Singh Congress party di yaurumba tongan ba no leader Mayam na adigumba propaganda agi Oidaba Mayam amana Haijanduna thajarubaduna ngasi di Leingak pa asi sahi teret henjalakpa tam ani center dana tam ahumgi changjalakpa sen adagi state dana tam ani mapung phajalakadobwa asida Oidaba Mayam adu thajarubadagi di ngasi leibab kangkhong jaire maram asina Eikhoi leader sing ngasi Eikhoi na leader khanbada amasung Leingak asigi leader sembada Congress party na soidana 2000 mission 2027 asidadi soidana Eikhoi gi afaba leader Mayam sing na se Eikhoi punchale hairakanda ngasi leader amoyubagi adigumba Leingak ngakpagi Thogam, Amasung, responsibility of the administration. Eikhoi Congress ki leader na soidana lak lagani. Mission 2027. Ngasi Eikhoi leader na satawe. Manipur da senja thumja muthat na ba. Ngasi di adigumba self-styled administration of this double-engine government. Masina ngaram koye hairakanda masa gi oijaba khapta khan khiduna. Amasung Leibak asigi parja mayam sing sina mangi ba tagi ba mayam sing sidi tuoira me haira kanda adigumba mating leina Leingak ngakada di ngaktre hairaga amada muktaishan congress na muktaishan amada muktaishan adumaina tai haidok haijin ga tawnare hairka Leingak chathari ba se masi sangba yararoi maram asina Eikhoi gi leader ngasi Eikhoi na leader asina project tawjari ba amasung Eikhoi gi leader collective leaders mayam sing asina corruption thadokduna afaba leader oiduna ngasi Eikhoi na leader asatawi kari gidamak Leingak kasi afaba leibak oiduna gidamakta karam Leingak ngasi miyam praja khudimaki hak phangnanaba justice phangnanaba amasung mipum khudimaki adigumbagi mafam leinanabagi damakta kathokpagi leaders mayam sing Eikhoi na ngasi nong kangdana Congress party da sanga ibasina soidana mission 2027 na se mai pakpong nganguni haibagi asetpa Manipur Pradesh Congress committee na thamjai amasung masina soidana anauba Manipur ama amasung miyam gi damak nuksi sanana leiminaba communal harmony afaba mayam punjanba phattaba mayam khandokiba Leingak asigi asoiba mayam correction tawba punam se Eikhoi maangda thammi hairkanda ngasi Manipur da santi hanjananaba ngasi asuki matik soklaba Manipur se amuktang kanba ngamnana bidamak ngasi Congress pu thaja biduna sangbi reiba ayama sing leaders mayam sing tongan ba Eikhoi gi ADC leader social worker lep leitana sangbi reiba mayam aduki matik Manipur Pradesh Congress committee gi taraptagi maikai degi thagachaba phongtuk chari jai Manipur jai Hind